Ebyombeko ebiri aha ishomero eri bikombekwa omu myaka ya ira na ira kandi abashomesa bahungizemu abaana ngu bitabateera. Eky'okubanza n'ebyombeko bibi ebiri omu muringo mubi munonga ahakuba nitutiinirira n'obundi haija nk'enjura nyingi z'amaani ebyombeko ebyo kubaasa kututeera nainga kuteera n'abaana boona. Abazaire batiiniire abaana baabo nikyo orikureebera aha kiraasi ezitaine baana baingi ahabw'okuba waareeba ekizimbe kiriyo nikishatuka okahoreesera omwana okaza kushanga okashanga ekidirisa kiriyo nikyenda kuragara omuryango guriho nigurugaho hati iwe nk'omuzaire noogira ngu nookunda kureeta omwana waawe aha. Bamwe omu bashomesa abu twashanga nibashomeseza abeegi ahansi y'omuti baatugambira enaku n'obusaasi ebi barikurabamu. Nyowe nk'omwegyesa waabo nimbonabona munonga na munonga nk'obu obwire bw'enjura. Ninshomeseza aheeru ahansi y'omuti. Enjura ekigwa obumwe abaana noobamanya abato ahabw'okugira ngu nyine kiraasi zitarikushushana, nyine nasare ngaitaho n'eky'okubanza. Hati ncuba ninshomesa enjura yaagwa nyine kwirukanga kukwata abaana abato kubambusya tuze omu kanisa. Ngaruka nyakiire abandi obumwe ebitabo tushanga twabinagira okwe tutunga nka complaints zirikuruga omu bazaire ngu ebitabo abaana nibabinaga. Entebe nazo tukiine eza bushenyi buriya obu yaabaire ekiri bushenyi so mbwenu turekire kutunga ntebe omu bwire obu obwa hagufagufa. Oyihireho obutagira byombeko eby'okushomesezamu abaana, eishomero ryona nirikoresa kamina emwe nyamunegyere. Emiryango eshatu neekozesibwa abaishiki kandi ku twashobeirwe emiryango ebiri twagitanuuraho niyo erikukozesibwa aboojo kwonka ni mikye terikubamara. Ahabw'embeera egi, omubaro gw'abaana nigukyendeera bwira bwasheesha kandi barugire aha baana barikurenga bina Baaza aha baana 304 abariyo obwahati. Gavumenti etakwatiire aha ishomero eri terikuza kugumaho ahabw'okuba naiwe embeera waazereebera. Twahikirira abarikukwatwaho omu by'obwegyese ahabwa munisiparite ya Sheema kandi aba nibagira ngu gavumenti ekakyendeeza sente nabo bambe ngu tibaine bwekoro. Esente za development zisharukiire kimwe hinka kimwe kyakabiri ahabw'okuba wareeba ngu tube twine 802 hati batusindikiire kyenda miriyoni 91 n'emitwaro 58. Hati nikyo nikimanyisa ngu nituza kushanga ngu turiyo tube nitukora bibiri bishatu hati nitubaasa kukoraho kimwe. Obwahati abashomesa berarikiriire ahakuba abaana barahakye kuhumwa eishomero eri. Gashakwa Mike Atwakiire.